Ko te aroha me te whakapono ko tātou ngā uri a Rangi a Papa o te taiao. Kei te kōrero ngā hau, ngā tipua, ngā maunga, ngā awa, ngā herehere, ngā kotakota o te moana. Kei te kōrero ngā mea katoa. Maumahara, he pātai nui tēnā i te tīmatatanga o te kōhanga i te whare paremata. Ka ruia mai te pātai e ngā mātauranga o te ao. Kei whea ngā rauemi, e hika mā? Kei rō pēke, kei whea rānei? Anei te utu. Prrrr! He manu e rere ana. Kua tau ki rō kōhanga. Arā, ko te whiti o te rā, ko te rere o te marangai. Ko hea atu ko te aroha nui ki te tangata, ki a tātou mokopuna. Kare atu atu i tērā aroha nui, whakapono tātou ki a tātou. I roto i tēnei kaupapa, kua aroha mātou, kua mōhio mātou he aha tēnei taonga nui te aroha. Kua kōrero a Parau ki a Tūhoe, kua kōrero ngā maunga nei me ngā mita katoa. Pārekareka, pārekareka.